Dəvət bə kəson veyin, səçın bə kəson isə kamin. İ kərə şanbə ruji İsa bo nun harde oməbe bə qıləy rəhbərə fərisey kə. Həmə de dıqqəti edəsəybin bəy. De əy və bəvə andomədəş ov qırdə bə qıləy noxəşinə odəm mandəbe. İsa ovardışe bə Təvrati miəllimon iyən fəriseyon, de jıqo qıləy parse: Şanbə ruji bo şifo doy icozə heste ya ne? Əvon damə beydənıbin. İsa de dasti pexəvey bə odəmi, şifo doşe bəy, dəro kardışe. İsa votşe bəvon: Girəm şıməhon qıləyni zoə, yanki neqo şanbə ruji eqıni bə çol, bəqəm əl-bəhol əy bene bəkardeşon? Əvon bımi hiç cəvob doy nıznəşone. İsa çəş noydəbe ki, ğonəğon çoknə vıjneydəbin pensədə bə vıron. Əve jıqo qıləy məsəl vardışe bə əvon: Girəm dəvət kardəşon bo tı bə qıləy vəyə, həməysə pensədə mənışt, ğasbu kəsoybi ıştısən qıləy hurmətinə ğonəx hestışe. Şıməni dəvət kardə kəsoy bome bəvote bə tı, ım vırəy bıdə bəy. Bəvədə tı xəcolət bəkəşeş, lap jinə sədə bənışteş. Bərəks, dəvət kardəşon bo tı, bışi jinə sədə bınışt. Tıni dəvət kardə kəs bəvote bə tı, çımı dust, boy pensədə bınışt. Bəvədə tı ğonəğon tono hurmətin bəbeş. Ki ıştəni bə pe bıqəto, bə ji qətə bəbe. İyən ki ıştəni bə ji bıqəto, bə pe qətə bəbe. İsa votışe bə əy dəvət kardə kəsi: Kəynə tı çoştə yan şanqonə ğonəğəti bıdoş, dəvət məkə nə ıştə duston, nə bon, nə ov-avlodi, nə ərbobə hamsiyon ki, əvonən peşo tıni dəvət bəkən, bədon ıştı əvəzi. Amma ğonəğəti doədə kosibon, şikəston, çolaxon i kuyə odəmon dəvət bıkə. Bəvədə tı baxtəvər bəbeş, çumçıkə əvon ıştı əvəzi doy əzınin, salehon bə ji biyədə bə tı əvəz doə bəbe. De əy nıştə kəsonədə qıləyni ımi məsıncən votışe bə İsa: Baxtəvər ə şəxse ki, Xıdo poşiyətədə nun bəharde. Amma İsa votışe bəy: İ kəsi təşkil kardışe yolə ziyafət, dəvət kardışe vey odəm. Ziyafəti vaxt rəsiyədə əy vığandışe ıştə nokə ki, bıvoto bə dəvət bə kəson: Boən, har çi hozoye. Amma həməy dəmandin i vədə bo maanə varde. İminə kəsi votışe bəy: Qılə məzə hıriyəme, bəpe bışum diyə bıkəm bəy. Xahiş kardəm, mıni bıbaxş. Dıminə kəsi votışe: Az penc yit neqo hıriyəme, əvoni osə kardəninim. Xahiş kardəm, mıni bıbaxş. Seminə kəsi votışe: Az tojə xəxmand bəm, əve əzınim home. Nokə oqarde rosnişe çəvon sıxanon bəştə əğə. Bəvədə əğə ğəzəbnok be, əmr kardışe bəştə nokə: Rey-rey bışi bə şəhər, eqın bə kuçon iyən sıvon, kosibon, şikəston, kuyon iyən çolaxon biyə oyo. Nokə oməy votışe bəy: Əğə, ıştı əmr bə vırə rosniyə be, hələ təyə vıronən mandin. Əğə votışe bə nokə: Bışi bınəv kuçon iyən rədon, odəmon həməy bə zıvon bıqət, bıdə bon çımı kə pur bıbu. Voteydəm bəşmə, sıftədə dəvət bə kəson hiç qıləyni nıbəçəşen çımı ziyafətədə. Yolə izdiham şeydəbe de İsa bə i co. Əv odiyəse votışe bəvon: Çımı tono omə, mıni ıştə pəsə, moəsə, jenisə, əğlonsə, bonsə, hovonsə, həmən ıştə jimonisə vey nıpiyə kəs çımı şoqird be əzıni. Iştə çomixi penıqətə çımı dumo omə kəs çımı şoqird be əzıni. Qirəm şıməhon qıləyni qıləy ğullə ıje piyedəş bu, bəqəm əv sıftəku hisob nıbəkarde ıştə xarci. vəsf bəkarde bəçəy sə karde ya ne? Jıqo nıbu bınışə ekardə həmon şəxs bə sə jəy əzıni əkoy. Imi vindəkəson pebəsırən bəy, bəvoten: Im ha, ım odəm dəmande bo dute, amma sə karde nıznəşe. Jəqoən bə co poço vəynə bə cang şeyro beşə poço sıftə nıştənine. Çok-çoki no peqət kardənine ki, əv deştə 10000 ləşğəri dave karde bəzne, dı 20000 sərbozış bə poço ləşğəri ya ne? Madəm ki əzıni, əve bəvğande ıştə daynon. Çanə ə qılə poço hələ diyəroye, əjo bəkarde ki, sulh dəbastın. Jıqoən şıməhon har qıləyni ıştə hesteniku dast nıkəşo, çımı şaqird be əzıni. Nemek çokə çiye, amma qirəm nemek həni su nıbu, bəvədə dı çiçi təmdoy bəbe bəy. Bəvədə əv nə bə zəmini vəc bome, nə bo pəyni. Əy şubədon bəkəno, çiki hestışe quş bo məse, bıdə bıməse.